czym w ogóle jest ta generatywna sztuczna inteligencja? To tak de facto jest pewna gałąź tej klasycznej sztucznej inteligencji, gdzie ta technologia pozwala na tworzenie tekstów, obrazów, dźwięków na podstawie danych. Tu jest pewne filozoficzne pytanie tak de facto, czy ta generatywna sztuczna inteligencja, czy ta generatywna sztuczna inteligencja tworzy ten content, czy przerabia, ale to powiedzmy, to jest takie pytanie filozoficzne, nie na to spotkanie. Ale co się wydarzyło, że w ogóle spotykamy się i o tym mówimy? Wydarzyła się premiera narzędzia ChatGPT. W listopadzie 2022 firma OpenAI opublikowała model językowy GPT i uruchomiła narzędzie ChatGPT. I tak jak tutaj widzimy, po 5 dniach to narzędzie zyskało 1 milion użytkowników, a obecnie, dane na marzec 2025, z tego narzędzia korzysta 400 milionów użytkowników aktywnych tygodniowo. A OpenAI planuje albo jakby predykuje, że do końca roku będzie posiadało 1 miliard aktywnych użytkowników. Więc już te liczby pokazują, jaka jest skala i jaka jest wartość w tym narzędziu. I oczywiście za każdą rewolucją stoi pewna technologia. Dzisiaj spotykamy się bardziej biznesowo i nie chciałbym tutaj wchodzić bardzo mocno w tematy technologiczne. Jednak musimy wiedzieć, że za tą rewolucją stoją duże modele językowe, tak zwane LLM-y. I te modele są uczone na bardzo dużych zbiorach danych, na ogromnych zbiorach danych i trenowanie tych modeli odbywa się przy użyciu tzw. transformerów, dlatego to jest ta literka T w określeniu GPT. Kiedyś to było dobre pytanie rekrutacyjne, co oznacza literka T, teraz już nie jest to dobre pytanie, bo ta wiedza jest dużo szersza. I tak naprawdę wielkość modeli określa się parametrami modelu, liczy się te parametry w miliardach i te parametry pozwalają de facto przewidywać kolejne wyrazy na podstawie kontekstu poprzednich wyrazów. I tak działa generatywna sztuczna inteligencja. Tak bardziej ludzko myślę, że parametry modelu można porównać do synapsów w mózgu. I teraz tak, jest takie powiedzenie, że przypływ podnosi wszystkie łodzie. I jedną z tych łodzi są otwarte i mniejsze modele językowe. Tu mamy taki diagram radarowy od Gartnera. Gartner przygotował taki overview odnośnie do generatywnej sztucznej inteligencji i w części dotyczącej modeli, według Gartnera, małe modele, mniejsze modele albo modele open source'owe będą bardzo istotne albo istotne w najbliższych 2-3 latach. Jest to badanie z 2023 i to już się potwierdza. Aczkolwiek można powiedzieć, no bo to jest Gartner, to są badania mogą być trafne albo mniej trafne, ale gdy zobaczymy, co się dzieje, czyli zobaczymy to, że Big Tech inwestuje w mniejsze modele językowe, które można uruchamiać lokalnie, czy to Microsoft, czy Apple, czy Google, oni pracują i wypuszczają w cudzysłowie małe modele językowe, dużo mniejsze modele językowe, które można uruchomić lokalnie. Co więcej, na tej fali związanej z czatem GPT powstają także mniejsze modele językowe specyficzne dla danego języka, czyli osadzone w kontekście danego języka. I tak tutaj mamy na przykład model Bielik. Jest to pierwszy model, duży model językowy polski, ale powstają także modele niemieckie, hiszpańskie, osadzone w kontekście danego języka. I tak naprawdę ta rewolucja małych modeli językowych i otwartych modeli językowych pozwala nam na podejście on-premises, czyli pozwala nam na uruchamianie tych modeli i uruchamianie tych technologii u nas lokalnie, w zaciszu naszych serwerowni. I teraz można by się wydawać, no dlaczego on-premises? Po co iść pod prąd? Dziś minęło 2,5 roku, wszyscy ekscytują się czatem GPT, Gemini od Google'a, Claude, Anthropic i 15 000 innych platform, które tu padły. I to nadal jest OK. Do naszych codziennych zadań, do takich zadań, które nie wymagają, nie polecam tam wrzucać maili firmowych i tego typu danych. Albo tak samo te narzędzia są OK
Na pierwszym etapie, gdy potrzebujemy zwalidować pewne testy, zrobić proof of concept, proof of value, zanonimizować dane i zweryfikować, czy nasze testy biznesowe są OK. I to jest super, ale później przychodzi taka refleksja, OK, teraz trzeba to narzędzie wdrożyć, trzeba to skalować, no i wtedy firmy stają przed wieloma wyzwaniami i ograniczeniami, które niosą ze sobą modele zamknięte, usługi chmurowe i wtedy firmy zaczynają szukać alternatyw. A tą alternatywą jest podejście on-premises. I teraz właśnie zobaczmy, jakie są główne przewagi podejścia on-premises nad podejściem chmurowym. Przede wszystkim pierwsza kwestia to jest ochrona własności intelektualnej i danych. Mówi się, że dane są walutą naszej nowej cyfrowej ery. No i odnośnie do bezpieczeństwa danych mamy jasność, wszyscy wiedzą, że trzeba dane chronić, OK. Ale my de facto idziemy krok dalej i staramy się zwrócić uwagę nie tylko na ochronę danych, ale przede wszystkim na ochronę własności intelektualnej i takiego biznesowego know-how. I z naszej perspektywy nie ma pewniejszej metody niż zatrzymanie tego know-how i tego business value, które przez lata wypracowaliśmy wewnątrz firmy. Drugi aspekt to koszty. Koszty to zawsze jest gorący temat, szczególnie dzisiaj. I przy małej skali, przy używaniu tych narzędzi, powiedzmy tak, w takim codziennym użytku, dalej usługi chmurowe są tańsze. Tutaj nie ma co dyskutować, ale w momencie, gdy chcemy skalować to rozwiązanie i należy pamiętać, że modele chmurowe i te usługi w chmurze działają w podejściu pay as you go, czyli płacisz za zużycie, więc w momencie, kiedy skalujemy to rozwiązanie i korzysta z niego więcej użytkowników, te koszty rosną. Trzeci aspekt. Spersonalizowane rozwiązania. Wiadomo, usługi chmurowe są w sposób ogólny, generalne, a w podejściu właśnie on-premisesowym, gdzie korzystamy z małych modeli, możemy ten model dostosować do naszych potrzeb. Możemy go wytrenować na naszych danych firmowych. Możemy go zasilić naszymi dokumentami, tak żeby ten model lepiej rozumiał terminologię, kontekst firmy, procesy i był dopasowany do naszego biznesu. Fakt, że ten model jest mniejszy, pozwala nam na większy poziom personalizacji. I czwarty aspekt, ostatni, to zarządzalne opóźnienie i dostępność. Przez opóźnienie należy tu rozumieć czas odpowiedzi na zadane pytanie. No i to wydaje się w ten sposób, że ChatGPT działa, kiedy nie wejdziemy, to on odpowiada, ale nie jest tak do końca, że jeżeli zejdziemy na szczegół. Pierwszy aspekt, po godzinie 14 ChatGPT wyraźnie zwalnia. Dlaczego? No bo budzi się Ameryka i te 400 milionów ludzi zaczyna korzystać z tego narzędzia. Drugi aspekt, jest taka strona statusopenai.com, każdy tam może wejść i zobaczyć, że dostępność tej usługi to nie jest 100%. Ona jest nadal wysoka, to jest 99%, to jakby fluktuuje, ale widać, że ta usługa nie zawsze jest dostępna w 100%. I co więcej, jeżeli mamy podejście on-premises, to opóźnienie, czyli czas reakcji odpowiedzi modelu możemy zarządzać, ponieważ jest to w naszej infrastrukturze, a to jest bardzo kluczowe w rozwiązaniach takich real-time'owych, czyli w takich usługach, gdzie potrzebujemy odpowiedzi natychmiast, na przykład przy transkrypcji mowy na tekst. I te 4 przewagi są w naszej ocenie kluczowe, aby pochylić się nad podejściem on-premises i wybrać je dla Waszych rozwiązań. Wrócę jeszcze na chwilę do kwestii kosztów. Tutaj widzimy, że usługi on-premisesowe mogą być nawet 4 razy tańsze niż usługi chmurowe. Po lewej stronie te 2 wykresy porównują koszty podejścia on-premises versus usługi chmurowe od Amazona i usługi chmurowe od Microsoftu, od Azure'a. Jak widzimy w podejściu takim czystym on-premisesowym, gdzie kupujemy ten sprzęt, w takim podejściu TCO 3-letnim, czyli gdzie rozpatrujemy cały koszt inwestycji na przestrzeni powiedzmy 3 lat,
te usługi mogą być nawet 3 razy tańsze, a gdy porównamy te same usługi chmurowe do podejścia firmy Dell Apex Pay per Use, czyli tu nadal sprzęt jest u nas w serwerowni, ale płacimy tylko za użycie tego sprzętu, to przy takim podejściu koszt jakby tutaj tych usług jest blisko 4-krotnie niższy. Więc to zawsze trzeba zweryfikować do naszego konkretnego przypadku, ale w szczególności, gdy skalujemy rozwiązanie, koszty usług chmurowych mogą być dużo wyższe. I tak naprawdę podejście on-premises nie jest jedynym. Mówi się, że jak ktoś ma w ręce tylko młotek, to wszystko wygląda jak gwóźdź. Więc ja nie uważam, że to jest jedyne słuszne podejście, ale w przypadku, gdy wasz biznes wymaga pełnej kontroli nad danymi i chcecie ochronić swoje know-how, kiedy nieprzewidywalne koszty usług w chmurze to jest jakieś wyzwanie dla was, jeżeli wymagacie dostępu elastycznego do AI, do tych narzędzi i nie chcecie vendor lockingu i co więcej, jeżeli planujecie wdrożyć sztuczną inteligencję do waszych krytycznych procesów biznesowych, no to podejście on-premises jest tym, które, mówiąc delikatnie, rekomendowałbym.